Miyapuro o takuk song Tripura mo thani bagai nomination jomana bagai thangmani udipuro. Pia jomar lai puro mong sak kebang mong kokbang mong jengjal phalia. Kipil puro gontani para lampara bazaro tipin sa nungna bagai thangmani. Damai tama jora BJP ni kundarok phai bu phakya o takong no. Aboni bagai o takok kaboi sawai khanarka. Ang tipin sa nungai tama jora BJP ni kundarok phai bu phakya. Tabok ani murko pekhakjak haikeba phatijak hanai o takok sawai khanarka lukorong no. Belai no dukhu manma bagai o takok Maharani Hospital thana nangka. Thangpana Maharani Hospital naragya Udipurni Hospital thani hanai sajaka arani daktorok bai. Aboni bagai o takok bido sanamani. Angle kerin nukhungni jujage begara borok. Aboni bagai o takok saka Tripura mo thani lidarongni thani subasuda mano haikeba lukorongni thani subasuda mana hanai o takok saka. Tamono norok o takok kok samani serai ke khanana muchungke norok khanai mano. Ang description of video link riri nai. Norok o video ni bising tite bo kaham ke bujui manai. Hambai.